Şafkın payın üüselmesinin beterinä vatandaşlar taa zeedä para aylä bücetindän harcayaceklar, nışannêêrlar avtonomiyanın yaşayannarı. Pensiyada insannara deyni o ödemeklär büük problema olacek. Очень плохо. Я пенсионерка. Pek prost, gücenikim, bän pensiyadayım, 40 yıllık stajlan, pensiyam sade 300 leyä zeedelendi. Şindi taman gaz için ödedim 250 ley. Kışa ne yapacam? Şafk ta 150 ley gelmiş, bana deyni o pek çok. А что зимой будет? Свет ещё не пришла квитанция. 150 платила, 148. Для вас это много? Конечно, много. Как вам сказать, я недовольна с таким тарифом. Hiç sevinmeerim o paalara. Onnarı kaldırêrlar, ama insan için kimsey düşünmeer. Nicä var nicä bir pensiyaya yaşamaa. Öncä 110 ley ödärdim, şindi gelmiş 400 ley. 10, 80, а сейчас плачу до 300 лей, 400. Повысили очень, это плохо. Ani paalar kalktı, o pek prost. Öderlär iştä az. Kazanç paramız sade harçlara gider. Prost edin, ama yok neylän bir parça sucuk ta alalım. Даже чем покупать кусок мяса или кусок колбасы. Повысили и газ. Pek prost, hem gaz, hem dä şafk kalktı. Nicä yaşayacez? 400 ley şafk geldi. İkimiz däduylan yaşêêrız. Neredän o kadar para alalım? Нам надо и кушать, и лекарства взять, всё надо взять. İnsan savaşêr arttırmaa, zeedä elektrik tedarlıklarını koymêêr ya da hiç kullanmêêr. İnsannarın çoyu çizgiledi, ani az kullanêrlar, ama hep o kadar ayın bitkisindä hep o parayı öderlär. Neylän ödeyecez, kızım, açan pensiyamız küçük. Bän yalnızca yaşêêrım, bana taa az geler. Hepsini süündüreriz, derecim, ekonomiya olsun. Hepsini süündüreriz. Это там микроволновку включаем тоже. Nicä arttırmaa, sade televizoru koyêrız. Mikrovolnovkayı imeyi ısıtmaa deyni koyalım lääzım, yıkanmaa lääzım, imää yapmaa lääzım. Так, а так, я недовольна, очень недовольна. Конечно, экономлю. Belli ki savaşêrım taa az şafkı kullanmaa. Evdän çıktıynan herbir işi süündürerim. Geçecez geeri mumlara. Как раньше наши родители. Как будем экономить? Nicä taa az şafk kullanmaa, herbir içerdä süündüreriz. Evdä dä sade televizor hem buzdolabı işleer, ama hep o kadar çok geler ödemää. Много приходит. Energiyayı verän kurumun press-sekretari Vasiliy Grebença sayêr, ani şafkın payı lääzımdı kalksın. Zerä kurumnar artık taa paalı energiyayı satın alêrlar. O nasaat etti insan arttırsın energiyayı. Bu tek kolaylık taa az ödemää. Сам подход к более экономному потреблению электротресурсов, но не только об этом. İnsan istärsä taa az ödemää, lääzım olacek taa az onu kullansın. Bu taraftan yaklaştıynan energiyanın korumasına olacek taa kolay energiyayı verän kuruma hem insana vakıdında ödemää. Bölä tarayacek hepsi. Borçlar toplanmayaceklar. Energiya verän kurum da taa eterli insana onu verecek. Скажем так, задолженности, и предприятия будут обеспечивать технологические и финансовые циклы более рационально и эффективно. Devlettä şafkın payı bir sıra çiçek ayında üüseldi 44 proţentä. Ama şindi kirez ayın 1-indän paa kalktı taa 22 proţentä. Da kurdu 2 ley 64 bani 1 kilovat için saatta. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.